Kachingthur asai kedeng pen dumper a-truck kevek atum akilik kepachat ajok havar arat kesung dunnang. Lasonsi patumi apor sitame Hamren along ihum dumper a-truck bike kevek atum aphan kepatong ajok bike kevek lapen kachethap atum ahiring tangrak pen areng hu sonanglo. Hamren Police Station keparlo Chinthong Block atovar chekok along dumper truck pen bike kachetong pon. Assam Mala atovar kehut amen pen Hamren rongsopi West Karbi Anglong ahempi along dumper truck atum longle keroi pen kethok arni kangthim chimitme pin pen dumper truck kevek atum sitame havar arat aphan lang plot pen kevek kepachat aduk pajangmon pen lang kipi kave pen kesung pen nang an chetong nanglo. Lasonsi kedamtang Chiti niphai 16 arni anerlo porphai 12 ra chitim apor Hamren Chinthong Development Block asai hem athengno Vothatlangso pen Sangti kevan bomlo ne mate GSB keroi dumper truck menmen bike kevek hem isi aphan patong kangphit ajok bike kevek abangphu anparta kachethap ahem asor lapen oso kong-er atum sitame areng ahu sonanglo. Dumper truck pen kepatong kephodet abangphu Sarsing Tisso lapen ahem asor Sangpi Juling Jaipi lapen alanglitum arong lake Borbu pusi chethan pon. Non amat ke Hamren Sub Divisional Civil Hospital alongsi chelang bomlang. Bonta kopai keme non amat bike kevek abang pen kachethapdun atum lapu-an ahir ingtangrak ketong pusitame arloso abang akeng cheterek un-e pin, pinso abang ta akeng chimun amek thedung asonsi dolo lapen oso kong-er abang ta akeng amek dolo sitame angtan chepon nangset anke kalilang pusi chini pon. Halapu bike aphan kepatong ahir kangtangrak ajok keheno dak khangjanglo lapen ke akimisi pithu nangpo pusi kethekdunlong arat atum pen kehang pedo. Kepatong kangphit dumper truck registration number AS02 DC 1971 pusi pangthek pon. Lapen kephodet a bike registration number lake AS13 B 4019 TVS sports bikes pusi pangthek. Nang arong so nang ya? Neli Borpu ason. Nangli men, nangli men, nangli ko. Neli men Sarsing Tisso. Borpu. Komat abahal lo, sangthar na, si nanglang. Si nanglang Hanse ya. Amat dak bang angtar long pon ejar elo ma nelitum abang hem chedamlo. Hem chedamlo anke nelitum abang ta pu Nepali rong a road nat pu Langmenso kele he. Halaso road ma hapu bang atum hapu ta tovar mesen pu thandun ma hapu kedamlo. Ma kepho longlo la block office pu nangkarlu longlo. Nelitum abang Darleng aparlu bike pen oso lu bang thom. Pare dumper pen abang ta pen ham Baithalangso pen kevanglo. Mo pu ma nangtong rup ya le. Na pen lang van gari ya, dumper ya. Baithalangso ahin pensi vang, na pen ani chinidunde. Ni kevan. Sangti van. Sangti mane kopi gari lo, na, mane tovar atum ma, tovar atum ma. Kopi atum ni chinidunde. Sangti keroi, dumper gari. Dumper lo di. Hamren pen Daniel Inghi, lapen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.